Memproseskan diri peserta kerja yang masih berada di luar arena. Seperti yang sudah berkumpul semua coy, luar biasa di Kudus ini versi audio dan sogon komunitasnya ada renjak. Bagi rekan-rekan mohon kesenarannya, burung
bunyi tidak dengar. Benar-benar susah dinilai, benar-benar susah didengar. Mohon kerjasama Anda ya, mohon kerjasamanya. Berikan kami suasana yang baik, berikan kami pendengaran yang baik, agar rekan-rekan dewan juri bisa menilai dengan baik. Ya, mohon kerjasamanya coy. Cuca hijau mania, tepuk tangannya mana? Juri masuk. Sekali lagi mohon kerjasamanya. Tahan suara Anda, tahan suara Anda. Terima kasih.